Bunge la Boma limene limangongoza ngongole kwa anthu ochita malonda maka mzika za dziko lino lija la Neef lakhululukira anthu amene anatenga ngongole. Bunge limeneli akaonkhesa ndalamazo zikudusa pafupifupi zosachepera 6 billion malawi kwacha. Tifuna timve maganizo anthu mdziko muno amene amachita malonda kuti ganizo limeneli lokhululukira ngongole anthu amene anatenga ngongole kubunge limeneli aliandira motani. Ine nthokozani chwa Hanifa TV takhani pombo kuti timve maganizo anu mzika za dziko lino. Ndikuzana kuti bunge la Neef lija limangongoza anthu ngongole ochita malonda akhululukira anthu ngongole imene khani mene mubizwe sili kuizi. Oho, koma nkhani za ngongole zo mumazisata kuti nkhani za ngongole masata mina ino mnamba wapeza pomwe wa ngongole mumaona bwanji nkhani ofuna kupeza ngongole kuno Malawi zimakhala motani. Munthu ukafuna khandi ngongole ukhandi zenelezi mungangati nyumba yoneka bwino. Nathokoza bwana Buyanga ine ndikunamizeni nkhani ya ngongole linama ndimangomva khamuti Neef pamene Neef yo imatenga anthu amene analemera kale kumaonjezeranso mpamba kwa osauka simapita iye ndiye mukamatuza za ngongolezo amalemeranso anthu amwewo amene ali ndi kanthu kale kupatula za ife anthu amene tili mboma anthu amene tilibe kanthu imasata kwa anthu amene ali ndi kanthu. Pamene ngongole ngati ndikunama imanena kwa munthu amene alibe kanthu kuti muthandize pa chitukuko. Ngati munthu wakungongola ngongole imafuna kuti ampange pamwamba ipange topo apo. Ndiye zimenezo ngongole Neef ndi zimene zimatenga mabwana zo basi. Ife ngati anthu opanda kanthu zimatilephereka. Mukadakonda pata chitika motani bayangana chisoko. Akamapanga dongosolo tenga ngongole aziyangana kuti awa tikuwapasa ngongoleyo kwawo kuti zotani kapena awa tikuwatengawa ndoyenerera kuti angatenge ngongole. Fine imakhupirira kuti ndikupaseni 1000 mukagule bonya ndikupaseni 5000 mukagule nkhuku pali kusiyana kwakukulu. So 1000 iyo munthu ikuza kumpindulira pamene 5000 akangoigulira mwina chinthu chosaoneka bwino ndi chimene akukufunacho. Ndiye ndikanakonda kuti ngongolezo mukamapanga za hazama Neefizo muzimuona munthu kuti munthu tikumpasa ndoyenerera mene ndili pano ine kunipasa 1 million tingwerekeza ndipanga nawo chani ndipanga ni mavuto wanga ndiye mupeza kwa mabwana ndigale mutu kale mumpasa 1 million apanga nawo chani akagula gale mutu ine pamene po akupindula ndani ndi amene andindira makale pamene ifo sauka simungati pasi. Yathokoza bwana ziko muli bwanji bwana tibinoka inuyo tibino pacha zina lichi ine James Robert timapanga business firma kusa sala. Oho, business wenda bwanji business wenda pang'ono ngati pang'ono chafuna cha khani kukwera kwa zinthu zomwe zipangisa kuti makastoma ambiri azikanika kugula katundu chifukwa kapezedwe ka ndalama sokakhala ngati kuvuta. Panotu bunge lija la Neef limene limangongoza anthu ndalama nthambi ya boma imeneyi yakhululukira anthu ndalama osiyanasiyana amene anatenga ndalama bunge limeneli pa ngongole pafupifupi kuthamangira ndithu 6 billion kuposera pamenepo. Inu ngati nzika ya dziko linochitanso malonda nkhani imene mwayilandira motani? Nkhani imeneyo tayilandira bwino komano vuto lomwe lilipo ndiona kuti kukhululukira anthu ambiri akhululukira anthu akulilongwe kwasungu osati kuno ku Blantyre. Ndiye tikupempha boma wakanakhala ena kuti abwere ku Blantyre kuno azathe simene kukhululukiraso anthu ena. Maganizo anga amenewo. Kuyangana chisogolo mwina nkhani za ngongole ziziyenda motani? Kuyangana chisogolo nkhani ya ngongole potenga ngati anthu ngongoleyo azitha kuwafikira anthu mwina kumawuza bwinobwino komanso kuwaphunzitsa kuti anthu njira imene angatengere ngongoleyo chifukwa zimangomveka kuti anthu atenga ngongole kwakuti anthu atenga ngongole pamene anthu ifeyo tisakuziwa muzika zenizeni ife tisakuziwa kuti zimakhala motani kuti anthu atenge ngongolezo. Msijoke mmakukhosi. Mawu anga wenjeza ndiona kuti ndikupempha boma ndi nthambi zina zikafuna kupanga ziganizo zawo choyamba azitha kuwapeza anthu ndi kuwaunikira kuti ndondomeko yake yobwerekera ndalamazo kuti angathe kubwereka bwanji kapena mabwezedwe ake ndotani kwauza ma strategy yonse bwino osati ngofikira kwaza kuti pakuti pali ngongole ndikumangotengana ngati pachibale pokapoka kapena anthu akuziwana ukhauka then kumangoza na ukhauka akwathandiza anthu kuti ochita bwino kale.
zikomo kwambiri. Tathokoza bwana. Zikomo kwambiri. Ili bwino. Zikomo kwambiri. Bunge lokongoza ngongole la NIF lakugira anthu amene anatenga ngongole. Bunge limeneli ndalama zonse akaonkhesa kuti zikufika pafupifupi zosachepera 6 billion kwacha. Nkhani imene inu ngatochita malonda mwayilandira motani. Ife ngatochita malonda nkhani imene ndi yabwino kwambiri ndipo ndingana kuti potenga ndi zikathu imene lili zachomwe zikuyendera apo tikana kuti bunge imene lachita bwino kwambiri chifukwa kuti panopa nazona mabizinesi akuvuta kwambiri ndipo tenga ndi imene zikukhalira ngati pansika ife nkhani imene tayandira kwambiri kwa basi. Pansika pali bwanji? Pansikatu tikana kuti pano nthawi inoyi pali bwino koma sikwenikweni imene zimakhala monga nthawi yambuyomu chifukwa kuti panopa tikakamba nkhani ya bizinesi kwambiri zikuyenda ngati okhuza mna zakudyazi chifukwa kuti pano sunga nthawi inakuchiyonse ngati nkhani ngati chakudya iyayi koma zina zingati zovala zina yonjo zikuyenda kwa simene zimene anthu yambuyomu ngati kale iyayi. Mwayi wa ngongole mnambo makhala mnambo mapeza ngongole. Mwayi wa ngongole panopa kwa ifeyo ngati bizinesi ndovuta kupeza zimangomva koma zimachitika pita kuti mna ena alandira sangavuta makhabu ndoti la sankho kulembana kuchita sankho koma zimene mwayi umene kwa ifeyo sinafuna tipeze iyayi koma kuti kulembedwa kumathana kulembedwa koma kuti tikatitenge zimapeza kuti mna mwayi watiphonya sinatenge nawo ayi. Mnapachitika motani pamene papayangana chisogolo ngati lachita malonda. Apo vuto ndona kuti zinthuzi asogolera akuluakulu amene amapangana zachi akasula mwayi kuti apangire alembe anthu amapeza kuti akupanga ngati mna kungalembe anthu ngati ongoziwa nakuwa ngati mokonderabe choncho ndemwe chichibe mna ndikovuta kuti chiyengo chingati potenga imene zikukhalira chifukwa mna mwayi umatha kupezeka koma umapezeka mwayi kwandani mna ukapeza kuti ufikire kwa anthu amene akuyenera kutenga ngongole zimapeza kuti anthu aja akutenga anthu amene amaziwa ngati masankho choncho ndebe kwa munthu kuti mwaje ali pansi penepene zikoma zovuta kuti akafikire pali kuti akatipeza mwayi katobwero chawo. Tathokoza bwana pachi zina lichi? Zina ndi Dave Kaponda. Tathokoza business yako ne? Business yabwino tikupanga zimene ndithu ndisomo zamu kuyenda ndithu zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri mungodetsa. Zikomo. Bwana muli bwanji? bwana Zibwino. thokoze kwambiri. Mwamva nkhani kuti bunge la NIF lakhululukira ndalama anthu amene anangongola ku bunge ndalama bunge limene ngongola anthu amene anatenga ngongole bunge limene. Mwamva nkhani imene? Ndayimva patali. Nkhani imene ngati inochita malando malandira motani? Ndi nkhani yabwino chifukwa ndiye kuti anthu ambiri akhala ndi mwayi ona kuti ayambeso kuthamanga mabizinesi yawo. Inu mnamba mwatenga ngongole ku bunge limene? Ine sinatengepo. Ndiye mwina nkhani imene mwina kwadi ndoko mungai chite motani mungai press motani? Imeyi ndi nkhani yabwino monga ineyo itanifikira chifukwa monga bizinesi yanga ndi yaying'ono ndiye kuti itakhala kuti ndalandira ndalama imeneyi ikhoza kundithandiza kufikira zomwe ine ndikusowa. Tathokoza bwana. Pachi zina lichi? Ine ndi Stefano Mlelemba. Tathokoza business yako ne? Zikomo kwambiri. Stanford Matola. Kumapanga business yako? Yakaonchika. Ndiye business pano kwenda bwana? Sikuyenda bwino. Mwati? Sikuyenda bwino kwera kwa mitengo. Ndiye bunge la NIF lijalema ngongoza anthu ngongole lakhululukira anthu amene anatenga ngongole kumene zikaonkheza ndalama zikudusa pafupi 6 billion Malawi kwacha. Inu ngatochita malonda nkhani imene mayona motani? Yakhululukira? Zili bwino kwambiri. Ngasikukhululukira ngongole zimenezo? Zili bwino kwambiri. Ndiye inu mwina ngatochita malonda mnamba mwapesapo mwayi wa ngongole? Sinapeze mwayi umene. Tathokoza bwana. Zikomo. Muli bwanji bwana? Tili bwino. Zikomo. Pacha zina lichi? Ine Francis. Mumapanga business yako? Ferema kugwisa madresi la. Okay. Nkhani yokhuzana kuti bunge la NIF lijalema ngongoza anthu ndalama ngongole makamaka ochita malonda. Nkhani imene mwayiro na motani? Zokhuza nkhani imene sana maroba sindu zovakala kusudu zikuenda motani. Tathokoza bwana. Nzovuta kuti tichezedwe. Sinange fe simazokuti za NIF zimapanga chani.
anthu amatenga ngongole motani ende tingene kuti zimayenda motani sili kuziwa ino mnamo matenga ngongole sinamatenga ngongole fo sili kuziwa kuti anthu amatenga ngongole motani yetu tathokoza bwana ndithu amenewo maganizo a mzika za dziko lino paganizo la bungwe la boma longongoza ngongole la NIF kunena kuti iyayi lakhululukira anthu amene anatenga ngongole ena mwa anthu amene anatenga ngongole makamaka ku bungwe limeneli amenewo ndi maganizo a anthu kuyankhulapo pa ganizo la bungwe la NIF. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.